Йӕ цардӕй ахицӕн Советон Цӕдисы адӕмон артист Иосиф Кобзон. Уый тыххӕй информацион агентадтӕ фехъусын кодтой абон сихорыл. Фӕстаг цалдӕр азмӕ йыл онкологон низ тых кӕнын райдыдта. Советон эстрадӕйы ирддӕр артисттӕй иу уӕддӕр йӕхимӕ хъусыныл нӕ фӕцис. Цыдӕр цыдис сценӕмӕ, адӕмы хсӕнмӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ ӕмбӕрста, йӕ хъӕлӕс ӕмӕ йын йӕ аивадыл иузӕрдион кӕй сты. Уӕдӕ йӕ куыстыл Иосиф Кобзон йӕхӕдӕг дӕр йӕхи никуы атигъ кодта. Дӕсгай азты уыдис ӕппӕт бӕстӕйы ном ӕмӕ цӕсгом. Иосиф Кобзон ӕгӕрон уарзтӕй уарзта Ирыстон дӕр. Бирӕ хӕттыты уыдис нӕ республикӕйы, зыдта, ам ӕм ӕдзух зӕрдиагӕй кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕты зӕрдыл ма лӕууынц Беслӕны зынгхуыст сывӕллӕттыл заргӕйӕ, Иосиф Кобзон йӕ цӕссыгтӕ кӕм сӕрфта, уыцы кадртӕ дӕр. Уарзта цард, уарзта аивад, уарзта йӕ алыварс дуне. Иосиф Кобзоныл цыдис 80 азы. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ номмӕ мыггаг алы взагыл дӕр афтӕ уыдзӕнис Иосиф Кобзон. Уый махмӕ фӕсивӕдмӕ афтӕ дзӕбӕх цӕстӕй касти, ӕххуыс нын кодта, Ирыстонӕй чи рацыд, уыдон. Бирӕ хатт уыди Ирыстоны. Долорес Белоновайы юбилей куы уыди, уӕд йӕ тур, йӕ концертный тур махуылты ракодта. Уымӕн махуыр кодтой иумӕ. Стыр зӕрдӕ йын уыдис. Афтӕ нӕм касти, цыма цӕрдзӕнис ӕнусмӕ. Фӕлӕ цард цӕуы, йӕ зарджытӕ баззайдзысты. Ирыстонмӕ та-иу цал хатты ссыди мӕнӕ Беслӕны сывӕллӕтты фӕстӕ. Зарӕг йӕ бон зарын нӕ уыди, афтӕ куыдта-иу. Тынг хъыг нын у. Рухсагонд, йӕ ном рох никуы уыдзӕнис Уӕрӕсейы, Ирыстоны.